Mwaswera bwanji kwina kulikonse kumene muli amayi ndi abambo madera osiyanasiyana kwina kulikonse kumene muli. Lero ndi lachisanu pa 9 January 2026. Ine sindili pano kukhala ngati muweruzi komanso sindili pano cholinga chondisangalatsa wina aliyense nkutheka anthu ena zimene ndimalankhula zimawayipa komanso nkutheka anthu ena zimene ndimalankhulazi amazimvetsera mwachidwi nkutengapo china chake. Koma woyipa ndi amene amati akamva pamene ndisanachite bwino nkungondiyang'anabe choncho m'malo mondikhoza. Chifukwa munthu wabwino amati si amene amati akamona munthu olephera nkumamuseka. Ayi, kumuseka kwabwino kumakhala kona kuti aisee apatu chidinachi usayang'anise uku. Nyumbayi ngati kona ikhotera kumanjako chidinachi kuyena kuti uchiyang'anise chonchi. Kukamphunzitsa munthu amene akulepherayo ameneyo ndi amene amakhala ndi umunthu wapakubadwa nawo. So ngati pamapezeka munthu wina akungoseka pa chinthu chimene wina wake akuchita koma osamukhonza olo kumupasakonso action ina iliyonse, ameneyo ndi amene ali olephera mapeto kuposa osekedwayo. Uthenga wanga wa lero pa 9 January ndiwonena kuti choyamba ndikufuna ndilankhule kwa anthu amene muli pa ground kapena tili pa ground. Ndikadakonda kuti focus yathu ikhale powasogolera amalawi osati pakulimbana tokhatokha. Makamaka ife amene tili ku UDF tikuyenera kuti tiyende chingwe chimodzi osati chingwe chodukaduka. Izi zipereka chithunzithunzi chabwino kwa anthu amene amatisatira. Nthawi zambiri tikamapezeka kuti tokhatokha tikukhulana, anthu otisatira pambuyo pathu ajanso amakhala ofowoka ndipo timakhala ngati tikuwazunguza mutu penanso kuwawombanitsa mitu kumene. Ndikulankhula uthengawo chifukwa cha ma audio awiri amene ndawamva komano sinditchula mayina. Ine kwanga choyamba kukhale kupempha kunena kuti akuluakulu ngati tonse tili pa nkhondo yomenyera UDF kuti ibwererenso mboma, tilumiranira nanji. Ndimafuna ndifotokoze point iyi. Munthu wina wake kuyambisa chinthu chopanga siposa, chipani kapena mpira kapena kumpingo chimakhala chabwino ngati chinthucho anthu akuchikonda, ngati anthu akuthamangira kuti tiyenda nanu kuti mpingo upase support, iye tiyenda nanu kuti chipani chiti chipase support, tiyenda nanu kuti timu iti ipase support kuti izichita bwino. Palibe cholakwika china chilichonse kupatula kupita ndi nzeru zochuluka kwa munthu amene wayambisa kuti timu tizisapota uja kukawaona ngati tsopano munthu uja kumuona kuchepa. Chosatira chake munthu uja amati kuti akuluakulu pamene chinthu chindikachipanga inuyo panalibe. Ndiye popeza inu ndi wa Bulesi inenso ndi wa Bulesi tonsefe tikusapota Bulesi koma chimene tikufuna ndichoti timu izichita bwino, patukani. Mukhozanso kukapanga njira zina zoti Bulesi iti ipasebe mphamvu koma ndi gulu lanu sikungakhale kulakwika. Right now ndikufuna kufotokoza lona kuti pali magulu ambiri amene akufuna kuipasa UDF moto kuti 2030 ingoyakiratu UDF isapezekenso kunja kwa boma. Magulu onsewa akufaitira UDF kuti ibwererenso boma. Ndiye magulu amene wasamangoyamba popanda anthu oyambisa, pamakhala ndi anthu ake oyambisa. Pali Friends of Atupele Muluzi, pali Zukani Malawi, pali Movi Wachilungamo Pressure Group ngati ifeyo. Ndiye palinso magulu ena amene akubwera achina UDF Citizenship, yes, akubwera amene achina UDF Chipani Changa, achina UDF National Caucus. Amenewa onsewa akufaitira UDF. Pasapezeke kunena kuti ndiwe munthu waku Unified Mtokoto ukapanga Brema anthu aku Movi Wachilungamo. Pasapezeke kuti ndinu amuvi Wachilungamo ukapanga Brema anthu aku Unified Mtokoto. Ngati asakukupangana attack
koma ngati akubwera ndi athaki kukupangana athaki malemba kunalembedwa ku Bible ngakhalenso ku Qur'ani kuti diso kulipha diso, khutu kwa khutu, zino ku zino. Ndithu ngati wina wake akukupha ndi chida iwenso zipherere ndi chida pozichinjiriza kuziteteza ku Qur'ani so mawu amene walipo. Ndiye ngati akubwera ndi athaki tiyeni zichinjirizeniso pofuna kuziteteza. Koma kwabwino ine ndikadakonda kunena kuti magulu amene tachulukira tonsefe tiye tikhale ndi fighting yachoonadi chofuna kupulumutsa chipani cha UDF. Chifukwa mmene tachulukiramo ndiye kuti adyese fundo zake twakuona kuti ndizogwira zothandiza chipani. Sizingatheke una kuti magulu onsewa akhale osathandiza chipani. Okay, is fine. Ngati muli magulu ena akuoneka kuti magulu awa akubwera mwakachinyengo, tiyeni tikhale ndi njira tikhale ndi njira yabwino yoti tikhoza kuonesesa unena kuti pasapezeke kagulu kena kake koti kazibera chipani cha UDF, kazidyera chipani cha UDF. Kudyera ka chipani cha UDF kapena kubera chipani cha UDF ku njira zingapo zimene anthu amapanga ndizazifotokoza tsogolomo. Koma padakali pano pandili palero pakati pakulimbana tokhatoka ngati alankhuli olankhulira chipanichi. Zitheka bwanji kuteku ine kumakalimbana ndi Amatemba? Zitheka bwanji ine kumakalimbana ndi Amachi Respect? Zitheka bwanji ndizikalimbana ndi Ali Mwima? Kumapanga kuti Ali Mwima amalankhula za UDF, Amatemba amalankhula za UDF, Machi Respect amalankhula UDF. Koma ndi chifukwa chani ndisiya kulankhula za UDF sopano kukakhala pa personalize ndi munthu nzanga, supporter nzanga? Mupaganize bwino pamenepo kuti kodi zolankhula zanu zija mukalankhula mumalankhula kuti muzimvere nokha kapena mufuna anthu ena ake akumvereni. Komabe ngati mumafuna kuti anthu ena ake akumvereni, nkwabwino kuti mukalankhula audio before kuyipanga send tayimvesereni kuti muimve kuti mkati mwa audiomo ndalankhula chani, andi akundimvera wakayimvera akayitanthauzira mayankho ake amene angapeze ndi otani. Tiyeni tiwameme anthu amene adavota molakwika pa 16 pa masankho adusaja 2025 ija kuti anthu amene achawo tiyeni tiwazindikirise choonadi chapadakali pano kunena kuti abale anga simwaona kuyipa kwa kuvotera chipyera mtima. Zimene anthu amakolola ndi zimene lero lino tikukumana nazo. Chifukwa chakupsa mtima lero petrol ndi wodula ndi wokwera komanso petrol sakupezeka. Chifukwa chakuvota mukupsa mtima lero fertilizer wakafika 200,000. Chifukwa chakuvota mukupsa mtima sikulu ya ulere yomwe amakunamizani chakuti 1st of January secondary primary zaboma zonse nzaulere. Lero ana kusukulu akubwerera. Tili pano akutipeza madando kuchokera mwa azibale onse amene tikukhala nawo na kuti ana akulephera kupita ku sukulu, akuti sukulu fees alibe. Ife timatumiza timauza una kuti sukulu kulipira kwathera pompa, pitani ku sukulu ana akubwerera. Chifukwa chani? Chifukwa cha voti yanuyo inu makolo imene mudakavotera kupsa mtima. Posayang'ana kuti nakuti ngakhale tikupsa mtima tikumvoteraye azatibweretsa zipaso zotani. Koma mmalo moti abala anavota molakwikaja tizilimbana nawo kuwasegula mitima yawo ndi m'maso mwawo komanso m'mitu mwawo mukhale moseguka. Tilibize kuyimirana pachulu kumalimbana tokha. 2-3 days kenaka abale aja tizawuza kuti nangu mufuna mtendere ndiye ku UDF azakhulupirira bwanji kumapanga ngati tikulumana tokha. Uthenga usiwoyeneranso kumpeza munthu ku inbox amene akuchita izi akuziziwa. Sorry, ndipemphe ku inbox kwa yemwe andipeze ndi cholinga chofuna kukambisirana nkhani zina. Nkhani apa sindinatchule munthu kuti wakuti akumunena wakuti akumunena wakuti. Chifukwa ma audio akuthamanga pa ground aliyense akumvesera. Akuti akaponyedwa pabwalopo akumvesera wina aliyense. Zikuchitisa manyazi. Tiyauza chani anthu 2-3 days mmawa za kumbali yathu achipani cha UDF. Tiyauza za ubwino wotani ngati tikukanika tokha kuvomereza ndi kugwirizana kuti ubwino uchokere mwa ife anthu aziti koma na magulu aja mmene agwirizanirana. Magulu amene aja ndi akupanga adi zosintha zinthu. Okay, is fine. Muvi wa chilungamo umatha kuthamanga nkuthamanga nawo kuma t-shirt kandi kunsalu nkuthandiza kuchipani zimene zwaje sakuziwa. Gulu lina kodi silingatheke kuchita zimenezi mmene zagwera ngozimo osati zolimbana ndi bwana atupere muluzi kapena kulimbana ndi ndani kapena ndi no. Padakali pano pakuli bwana atupere muluzi aliyense palibe akuziwa inu ndi ine.
timangolankhula and even tikamafoma magroups yathu sikuti amatituma atupere muluzi kapena UDF imatituma kuti formani group ndiye muliche zina no aliyense mtima wake mmene wachimvera kuti ndifuna ndifome group according ndi mmene ine ndimasapotera UDF kupatula okhawo amene ali ndi mtima ufuna kuibera UDF chifukwa alipo ena amene akufoma magroups ya UDF nafuna kuti UDF yo aziibera kuibera UDF ulipo njira zosiyanasiyana ndati ndizafotokoza sogolomo ngati zingakhale kuti njira zimezi zikupitilira mwa anthu amene akuchitawo ngati akupitilizabe zimenezi tizafotokoza sogolomo sititopa koma point yanga ya lero ndiona kuti sindikulankhula nkhani zina zilizonse zokhuzana kapena kuti apa amalawi kuwauza chani koma chachikulu chimene ndikufuna apa kupempha una kuti mukakhala phe mukamatulusa audio yopanga against ndi nzanu pangani kaye khalani kaye mwaganiza una kuti kodi against amene ndikupanga naye amene chimene walichitira ziko kuti ndikanzuzulu kuti walakwisa ku ziko ndi chani ino ndi ine amene akulakwisa ziko lino pano pati kunziwa amene akupangisa kunena kuti tikhalebe ovutika tikuziwa kwabedwa ndalama za nkhani pano munthu ali ku UK kuti siya Malawi tikuzuzika mpaka nkhani yakupereka fertilizer wosika mtengo kuthera mmalere chifukwa choti wina wake wakukola mabiliyoni ukanjoyera ku UK malo moti tikhale pa focus zimenezi muli busy nokhanoka utosana zawo nkhani yake yosaziwika bwino ena nkhani yake ati atupera atuluke iye aya atupere asatuluke yakwana nkhani ikulimbana mukakhala phe mukuti inuyo ndi atupere muluzi kumazindikira inuyo zoti atupere muluzi kunja kukugwa ngozi sakuona chabwino ngati kutakhala kuona kuti atupere muluzi mmene waona zimene zizi komano akulingalira kuti kumalo kuja kuti akafika afuna akafike ndi zinthu zina zake ndiye ali mkatikati mopanga control zimene zikuti ngati ndikufuna ndikafike ndi ufa ndikafika ndi ufa ochuluka bwanji ngati kuti ndikhani ma blanket akufunika ma blanket ochuluka bwanji ngati ndikafikako ndi zirona zochuluka bwanji zofunika kuti anthu amene ndikagawire nanga ndi mulingo otani umene ndingakwanisa ukawugawira kumeneko zimenezo inu mukuziwa ndiye kungompangirira munthu basa atuluke amene akafike kukuchitika ngoziko mwampasa ma solutions otina kuti akafikire kumeneko nkhani yakutuluka kwa atupere muluzi ndikufotokozaso mobwereza una kuti ndikusayamika kwa ife anthu ndikuipa mitima kwambiri chifukwa tikanakhala anthu achikondi tikanamvetsera chimene amatiuza pazana lero izi mazi sakadafika nkhosi koma mazi lero afika nkhosi chifukwa chakusamva kwathu kwa ife anthu a Malawi ndiye lero munthu tikumufuna poti tikubira anonso pano guys umunthu tizikhala nawo tiye tizikhala ndi umunthu mwana wathamanga sanje tuchitipa andi kumapeto kuno zomvesa chisoni mpaka na mai mkazi wa atupere muluzi anathamanga mpaka na kusasa mau kulimbikisa azimayi omwe kuna kuti abalanzanga si nkhani za ndale zokha koma tokha tiye tisaziyang'anireni pasi ziko tuli kutitimira iyi tiyeni tilizuse palibe anthu ena angatizusire inu mudachitenga ngati mufuna mupange chakunyumba kwa atupere muluzi mudachitenga choncho andi ndi nomwe amene munali pasogolo kulankhula moyipa guys tikhale ndi umunthu tikhale nawo komanso manyazi tikhale nawo chifukwa ngati pa umunthu wathu akutisowekera manyazi cha umunthucho palibe inu chikondi cha mtundu wanji choposa chimene atupere muluzi amachichita vuto ife timakufotokozerani pano munthu kungokupasani kanthu kaulere popanda kukuuzani nzeru zakapezedwe kanthu kamene mukupasidwako kakazatha kamene muzakhala agalu muzakhala akapolo chifukwa simuzaziwa kumene mutakakapeze kanthu mudakopoweka nditi ma 5,000 topasidwa mu nthawi ya kampeni ma 2,000 opasidwa nthawi ya kampeni koma simunafunse kuti kodi ma 2,000 wabale athu mutipasawa mukuwatenga kuti andi ife akatithera simunawafunse kuti akatithera ma 2,000 amenewa tizikatenganso ena kuti simudafunse ndiye pamene atupere muluzi amayima chilungamo una sindingayende nkugawa ndi ndrama kuposa chilungamo chokuuzani inu chakapezedwe ka ndrama chifukwa ndikakupasani nzeru ndikakuuzani nzeru zakapezedwe ka ndrama inuyo simuzakhala mphawi inuyo ine mundivotere mukandivotera munditume mundiuze kunena kuti a president ife tifuna mutikhazikisire njira izi tikufuna tikupembere mutisegulire kampani apa tizigwirapo ntchito tizipezapo ndrama ine ndikhale othamanga kupita kunja ndikapemphe kandi kampani
yoti isegule kuno ulimi wa nthilira osayang'ana mvula okha ubwere uzatenge chigwa cha chikalachi chigwa cha makongwachi chigwa chachaoni chonsechi asegule mumaulimi mmenemo anthu azikalima mmenemo kumakolola katatu pa chaka china chilichonse. Do you think dziko la Malawi silingalemere? Koma izi zimakanika chifukwa chani? Izi ndi zimene zikufunikira dziko lathu. Anali nkulankhula Amalawi pakufunika business first. Business first izapangisa una kuti ndalama ikhale yosefukira pena paliponse isakhale yosowa. Izi kuti zitheke pakufunika una kuti inu mundivotere ine. Mukachita izi dziko lathu lizakhala kuti likupita chisogolo koma zonse zitidakana. Mwana adayenda kungochokera mu nthawi imene kampeni adasegula mpaka kumasekera kampeni adayenda malo ena aliwonse nkuponda pena paliponse. Palibe pamene panganenedwe kunena kuti kunoko chipani cha UDF sichidaponde. Sadatifotokozere kuchina chilichonse za izi. Boza adafotokoza chilichonse mwachimveveve koma kuchita kuchikhazikisa Amalawi kuchikana. Ndiye zinthu ngati zimene zizi timafuna tifotokoze mwachimveveve kunena kuti mukamawamba anthu ena akunena kuti atupere muluzi ife zotuluka sitikugwirizana nazo. Sikuti kapena anthu atupere muluzi atati atuluke kuti anthu azakhala ndi chotchinga. Palibe kutchinga kwina kulikonse. Koma anthu akulankhulira kupweteka mtima kuna kuti koma zoona mwana uja mmene adatulukira ndi zoona kuti nambala ya mavoti ingabwere chonchija. Okay, fine. Ngati be ingabwere chonchija tivomereze una kuti ndiye kuti anthu sadankonde. Ndiye lero lino mukuona kuti anthu sopano chikondi achiona popeza ngozi zagwa. Iyayi tiyeni tisamakonde pakalowa njoka bwerani. Koma pakamkhala kuti palowa mbewa ndi kumbandeka. Amalawi moyo umene usiwabwino. Makomrade tiyeni tigwirane manja kwina kulikonse kumene tili. Tonsefe tikufaitira UDF. Kwa amenenso ali ndi nzeru zoti akhoza kuyambisa gulu lomenyeranso nkhondo UDF kuti ibwerere mboma. Atiyeni ayambise tikufuna magrupu akhale pena paliponse mmene anachulukira magrupu a DPP pa social media ku Facebook, ku Twitter, ku TikTok, Instagram, paka WhatsApp group. Malo ena aliwonse DPP inafanyisako social medias. Palibe chachilendo kuti tonsefe hapa kuti tikunganise social medias mpaka kufikira chipani chathu chipangira fight kuti chibwererenso boma. Izi ndi zimene zikufunika koma osati tokhatoka kutosana. No, pamene pasadayende bwino before kufika pa public tiyeni tifikirane mu inbox osaopana tonsefe ndi ana kamozi kholo atu ndi UDF. Amwene apa mwalankhula kuti mwakuti. Kodi mwalankhula zimene zichifukwa chani? Nene ndimaona ngati titatele mukuona bwanji mochitanso kufusana nzeru mwabwino osatinso moopsezana. Amalawi chonde tonse ndi amozi. Iyayi ndakusokosera nkulinga utamvanda ndinakale kuti mkati mwa uthenga mukapezeka kulakwika nambala ndi yomweyi pamene mukumvetsera uthengawo mungoyitenga yomweyo nambalayo mundipeza ku inbox ndipo mundilankhula polakwikapo. Ndine munthu ndimamva chizuzulo komano bola osabwera ndi attack. Ine sindimatha kubweza public pagulu kuti ndikhala ndikuphokoserana nanu. Ayi ndithu sindimalimana za munthu. Choncho mukhale ndi tsiku labwino. Munali ndine Jaffa Musa Maini kochokera sindizibisa ku movie wa Chilungamo Pressure Group. Ndipo movie wa Chilungamo Pressure Group ukhala ukuyenda ukuchita zinthu zambiri kuposa zimene anthu mudaziona ndi maso. Tikubwera pang'ono ndi pang'ono komanso movie wa Chilungamo umenewo ukubwera ndi miyendo zake yambakata mbuyomu umene ukubala ana ochuluka omwe akhala akufaitira chipani cha UDF. Mwakoma nonse mukhale ndi tsiku lopambana. Bye bye.